Bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel ti kɔn kɛ breaking news mi go̱o̱r ɣöö dee jɛ liŋ kiɛ dee raan dee rɔ pal piny kɛ liɛŋdɛ. Nɛr mal kɛ nhiam kä nath diaal in kɔn ti liɛŋ kɛ ruacni kä Nuer Online TV channel. Dee jiök ɛn ɣöö bia kɛ mal, Kuoth Nhial moc ɛ pual pua̱ny. Kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn cuŋ yɛn kɛɛl kɛ Nuer Online TV kɛ jɛ. Dee raan nɛr mal, dee ruɔk kɛ yɛ. Mi ji̱ ram ci subscribe ni wen tɛ lɔcdɛ kä ji̱ kä mi kɛn subscribe, dɔ̱ŋ jɛn cäŋ nhiam kä ji̱n wä bi ben kä Nuer Online TV channel. Dee ji̱ thiec ɛn ɣöö ku subscribe kä ku notification bell ku jɛ tuany. Kä mi kɛn ni, mi kui̱c duɔ̱ɔ̱p dan dɔ̱ŋ dee subscribe ku jɛ go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi Gmail bi jɛ lɛp, bi wä kä YouTube, and then jɛn gua̱th dan bi kulɛ subscribe thi̱n. Banɛ lɛr mɛ banɛ jɛ liŋ, ruacɛ banɛ liŋ gua̱th mɛ ruacɛ dan tuɔk rɛy wec kä Nasir kɛnɛ Ulaŋ ki rɛy rol Nuɛri ki Eastern Jikäny. Kɛ rik tin kɔn tin bɛ gua̱th mɛ, nɛn mɛ banɛ lat kɛ jɛn gua̱th mɛ ɛ ko̱r dan bɛ rɛy wec kä Nasir kɛnɛ Ulaŋ. Banɛ ruacɛ dan ca lat jiecɛn Bor, banɛ jɛ liŋ, kä banɛ ruacɛ dan ca lat kumɛ Kiir Mayardit. Banɛ jɛ nyɔk mi liŋ kɔnɛ kɛ ta̱a̱ dan ɛn ci kɛn dee diɛn ci kɛn rial kɛ jɛ ko dee kɛn Nuɛr dee kɛn kɛ mak yɛn mi cia jɔwän ca lat, wut in cual kɛ Kuaŋ Cuɔr Alɛ mi cia jɛ jek diɛn ŋa̱c ɛn ɣöö cɛ ko̱r cɛ jɛ ŋuk kɛ jɛn bikɛ wä rɛy wec kä Nasir County. Ɛnɔ jɛ ruacɛ dan ɛ go̱r ɛn ɣöö bä nyuak yɛ kɛɛl kä jɛn lɛr ɛmɛ, nyuak kɛ ni ti kɔ̱kiɛn. Kä lɛr ɛmɛ, yɛn iti kɔn iliŋ kɛ thok nɛn ti naath, go̱r jɛn ɣöö bia tekɛ cuɔp luaac kä tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Kɛn ŋuan kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn, cikɛ muɔ̱ŋ kä cikɛ ŋa̱r kɛ ti la thuɔ̱k. Gua̱th mi ci yiey naath cikɛ tɛth niɛn thi̱n, so kɛ kui̱c ɛmɔ go̱r jɛn ɣöö bi kɔn ŋuan bi kɔn ka liŋ kɛ luɔtdiɛn ɛ gɔaa. Kɛ gɔaa ɣöö banɛ mi gɔaa mi dee na tek, banɛ jɛ liŋ. Bi kɔn rɔ̱dan nyɔk kɛ mi liŋ kɔn ruacɛ ca nööŋ gua̱a̱th ɛmɛ ɛ jiecɛn Bor. Ɛ jiecɛn Bor, ɛ ci dec mi go̱o̱ri kɔamni kä rɛy kumɛ kä South Sudan. Kɛ ni ti gaŋkɛ ni dhɔriɛn, gaŋkɛ ni gaatkiɛn, gaŋkɛ ni mundiɛn, kɛ mi dee jɛ näk. Dhɔr danɔ tekɛ thi̱n ɛ dhɔriɛn. So kɛn cikɛ dec ni. Ci kumɛ Kiir Mayardit kiɛ ni kumɛ, cikɛ dee kap ko̱r, bɛ lat ni wä bä kɛ wä joc rɛy dho̱rkiɛn dan tekɛ thi̱n gua̱th dan cikɛ piɛth kɛ bɛl thi̱n kä cikɛ lät kɛ lueek thi̱n kiɛ te dho̱rkiɛn diaal tekɛ thi̱n. Ci kɛn mɔ ci kɛn dee la̱t. Dee kɛn ŋa̱c a gɔaa ɛn ɣöö bi nɛy ti kɔn la jiecɛn Bor bikɛ rɔ̱diɛn ji̱ näk kɛ nɛy tin kɔn tin ba nööŋ ala kumɛ Kiir Mayardit SSPDF. Mɛn bia ŋa̱c gua̱a̱th ɛmɛ jiecɛn Bor ca cɔl jɛ jiecɛn Bor baŋ. Ɛnɔ ala ɣän ɣöö ba cɔl jiecɛn Bor tuɔɔk ni wal cɛ pay tuɔɔk ɛn tämɛ. Nikɛ time British kɛ time mɔ mi ci nɛy ti kɔn tin tekɛ Western world ala kawaini. Mëë lɛ kɛn a bi rɛy wec kä Nuɛri. So la kɛn a gak kä Nuɛri kɔn Nuɛri bum wi̱diɛn ɛlɔ̱ŋ ci kɛn a mal a nhɔk ni wä ba kɛ marginalize kiɛ ba kɛ bä duɔ̱ɔ̱m gɔaa duɔ̱ɔ̱m jiɛk mi ci kɛn a nhɔk. So la kɛn mal a nɛn. Ci kɛn cikɛ juɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn tin kɔn tin la kap kɛ mi̱eth, ɛnɔ, ce̱tkɛ juɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn ŋäc kɔn kɛ. Pek do̱ ca moc kɛ mi̱eth kɛ thuɔ̱k bi kɛn yu kɛt rɛy awar cäŋ wi̱i̱ li̱w thi̱n bä ci bu, but ci Nuɛr ci jal lɛ dɛn ɛmɔ. Nuɛr la thar a kon a go̱rɛ gɔaa bɛ jɛ diɛny. Bɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn ɣöö nɔmɔ derɛ ɛn näk kiɛ cɛ dee näk. Ɛ nyɔk min di̱i̱t lo̱ŋ kä Nuɛri. Ci kɛn a go̱r ɛn ɣöö tëë ko̱r mi dee tuɔɔk mi dee gat dee jɛ cop. Ko̱r ɛmɔ la pek ɛ kä wutni. Okay, jɛn guɔ̱ɔ̱rdan la tëë thi̱n. Ɛmɔ na niŋ rɔ̱diɛn dɔɔr la kär wi̱i̱ a näk dɔɔr wi̱i̱ni mi ci kɛn ɛ ben. La ben a liŋ dee ruac in tin kɔn i̱ codɛn la̱t. So Nuɛri gaŋ kɛn dhɔriɛn, gaŋ kɛn gaatkiɛn ɛlɔ̱ŋ ɛ jɛn dan thi̱n. Mi kɔn nyɔk kä Nuɛri nyɔk kɛn kɔn rɛy lɛr kɛn ɛmɛ. Bia ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö Nuɛri ta̱a̱ la kɛn dhɔriɛn gaŋ kɛ jɛ. Lɛ kɛ rɔ̱diɛn thop. Cikɛ ni ti la bribe kiɛ ba muc kɛ yio̱w kiɛ dee kɛ convince ni ɣöö yɛn nhɔakä mi kɛn wä kɛ wi̱diɛn cɛ dee min tuɔɔk. Ci ta̱a̱ Nuɛri ni mɔ. Nɔ. Mi ci kɛn i̱ jiök ɛn ɣöö ji̱n ɛmɛ cɛ gɔaa kɛ nɛy, ci nɛy miɛt, ci nɛy jiäk ɛ leth. Wocɛ. Kä ciɛ lo̱k cɛ thuɔ̱k, bia yi̱k gaak. Nɔmɔ duŋ Nuɛri. Ɛn jiecɛn Bor, ruacdan ɛ thop kɛnɛ mɛn käm kɛnɛ kumɛ South Sudan, kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ci kumɛ South Sudan kɛɛliw duundɛ ɣöö buɔ̱n Kiir Mayardit, SSPDF, South Sudan People Defense Force. Mɛn la dic ni party kä SPLM ko ɛn SSPDF cikɛ dic ni South Sudan kɛɛliw. Kɛ dic ni kumɛ Kiir Mayardit kä ruacdɛ cɛk. Ni ɣöö nɛy ti kɔn ti thi̱n kɛ nɛy ti ca kɔk, ti Nuɛr thi̱n, ti Ja̱a̱ŋ thi̱n, ti ji̱ Equatoria thi̱n, ti Bär thi̱n, ti Tɛ̈t thi̱n. Ɛn ɔ combination nɛy tin kɔakɛ yio̱k kɛ ɣöö bikɛ nɛɛkiɛn la ji̱ South Sudan bi kɛn kɛ näk. Kɛ ɣöö kukɛn tar gɛn Nuɛr kä rut ɛn ɛmɛ mi jɔɔc ɛlɔ̱ŋ kiɛ mi ŋa̱ckɛ. Min ca thop gua̱a̱th ɛmɛ jiɛ jɛn Bor min go̱o̱rä bä kulɛ nyuak yɛ kɛɛl min ci kɛn ɛ ka̱m kumɛ SSPDF la kumɛ Kiir Mayardit ɛ cɛk. Kɛn nɛy ti kɔn tin kua support kɔn la Nuäärɛ. Ci kɛn a jiök ɛn ɣöö nɛ go̱n nɛy mal. Kɛ ɣöö nhɔk nɛy mal, cuarɛ dee dun cua yɛ no̱o̱ŋ rɛy wec kä Nasir. Dee dun dee jɛ SSPDF cua jɛ naŋ rɛy wec kä Nasir. Nuŋ ni Unified Force. Ce̱tkɛ lat dan ca lat kɛ jɛ ni diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö Unified Force dee jɛn dee wä lät ɔnɛ jɛn dee naŋ rɛy wec kä Nasir. Cua dee dun SSPDF cua jɛ no̱o̱ŋ. Cua Guelek cua jɛ no̱o̱ŋ, cua Bishop cua jɛ ja cup rɛy wec kä Nasir. Wuɔcɛ dee Uganda bä, kɛnɛ do̱r in kɔn kiɛn kɔn tin cia jur kiɛ tin cia go̱r nɔ bia no̱o̱ŋ rɛy wec kä Nasir. Wuɔcɛ kɛ. Cu jiɛc in Bor ci kɛ ruac mɔ ci kɛn a lat, kɛ dee kumɛ South Sudan dee kɛn a liŋ. Ci kɛn deployment ci kɛn a dee lat, ce̱tkɛ mɛn cia liŋ kä General Kuaŋ Cuɔr Alɛ, jɛn bi nɛ wä kä Nasir. Ɛnɔ bi ni base dam ni wä ka̱m bi ni wä la̱t ni wi̱nɛ mi la dhɔr in dee kɛ wä lɛt kɛ ci kɛ ta̱a̱ ca lɛt wi̱i̱ ya̱r a diw mi ci tin kɛ run da̱ŋ wäl rɛy wi̱c kä Nasir. Ɛ jɛn bi ni cop ko jɛn ɛ gat Nasir so kɛ kui̱c ɛmɔ bi yik tekɛ ŋu, bi yik tekɛ dec mi te rɛy wi̱c kä Nasir kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ciɛ lat kɛ jɛ. So ta̱a̱ dec kɛ rɛy wi̱c kä Nasir duɔ̱ɔ̱p mi nyuɔth ni ɛ gɔaa ni ba kɛ kulɛ gaŋ. Cäŋ tëë mi jiäk lät kɛn ɛ dhen, ci Nuäär ci kɛ riɛn bi luäŋ kɛ dɔ̱ŋ dee kɛ riɛn gaŋ. Duundɛ ɣöö ca kulɛ jiök ɛn ɛ jiɛc ɛn Bor ɛn ɣöö ji̱n ɛ go̱o̱ri jɛ ɛn ɣöö dee nööŋ ni Unified Force. A ben Unified Force jek ni diaal kɔn tin tëë ci mal ci tha̱a̱ny kɛ ruɔ̱n ki̱n da̱ŋ rɛw wäl bädäk ɛn ɣöö nööŋ ni Unified Force. Ci nɛ SSPDF ci nɛ go̱r dhɔra. Nɔmɔ ruac mi ci kɛn ɛ lat ɛn jiɛc ɛn Bor. Gua̱th mɛ mi wä kɔn wä kä kumɛ Kiir Mayardit, ɛnɔ, kɛ mi naan ɛ ca lat kiɛ kɛ lär kɔn la̱a̱t kɛ rut in ɛn tämɛ. Wa ca lat ɣöö ca dee ni cuɔp kɛ ki̱n wäl wä nhiam ca kɛ rialikä Kiir Mayardit, ɛnɔ. Dɔ̱ŋ mi ɛ kac kiɛ thuɔ̱k bi ku jek, but ŋäthɛ gua̱a̱n ɣöö lät Kiir Mayardit ɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Wa ca kɛ jak ɛ kumɛ South Sudan, ɛnɔ, ca ruac mɔ ca jɛ kuɛn. Wa kɛn a ca la̱th kä Malakal. Ɛn tɛmɛ ka dee duɔ̱p, kɛ duɔ̱p ba liɛt, la duɔ̱p ɛn daanɔ ti Ja̱a̱ŋ ŋɔk ti kɛ thi̱n, la Dinka ŋɔk. Bikɛ rɛy wec kä Ulaŋ kɛnɛ Nasir, kɛ duɔ̱p raan ca lat kɛ jɛ. Kɛn bikɛ ben kɛ rɛy yiër, kɛ kɔrɛ yɔ bikɛ ben jal kɛ cio̱kiɛn, mi cikɛ ba liɛt ci kɛn cop. So, kä gua̱th dan bi kɛn ɛn kɔn yan mac ɛ ŋɔ, ɛ ŋa̱t, ɛ wec ɛ cual kɛ Dɔma, kɛ lat dan ca lat kɛ jɛ. So, kumɛ South Sudan ŋot ɛ wen jɛn kɛ wen nhiam ko lɛt ɛ ti ciöt lot ti ci gɔw kɛ ta̱a̱ dan dee na cieŋ kɛ jɛ kiɛ dee mal dee rɛ ben kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan. So, nɛmɛ ɛ mi ɛ lɛ rɔɔd ɛn tämɛ. Ɛn ɣöö dec ɛ beni mi wä nyieny kɛn ɛ kɔn ti la hali rɛy wec kä Nasir kɛn Ulaŋ. Kä ɣöö go̱r kɛn ɣöö tëëkɛ base mi wä kɛn establish ɛ nyɔk rɛy wec kä Nasir mi ce̱tkɛ wi̱i̱ ya̱r adiw ëëdan. Ɛn nɛmɛ go̱rɛ ɛ nɛy diaal kɔn ti la international community kɛn nɛy ti kɔn in peace monitoring body nɛy ti kɔn tin ti mal ti piny diɛn go̱rɛ jɛn ɣöö dee kɛn mi ci nɛmɛ dee kɛn in gɛ dee kɛn mi naan ɛn lat kɛ hali mɛn cɔl kɛn ɛn ɣöö dee la lät dee kɛn yiëk liŋ mi ciɛ jɛn. Bɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ba jɛ mal ka̱p cuɔ̱ŋ ɛn ɛmɛ kiɛ bɛ däk rɛy wec kä South Sudan kɛɛliw mi wee tuɔɔk. Rɛydiɛn kɛn dee ni tin kɔn tin nööŋ kɛ ti Dinka thi̱n, kɛ Dinka tin te kä Dinka ŋɔk ka thi̱n, kɛ kɛn iri kɔn tin kua lɛ pay gua̱a̱th guic kɛn nɔ mi ci ko̱r mi cɛ jiɛɛn rɛy wec kä Nasir. Dee ben kä kɛ, so kɛ kui̱c ɛmɔ go̱o̱r kɛn ɔ bikɛ wä rɛy ko̱r ɛmɔ bä kä run kɛn iri kɔn tin dɔ̱ŋ bä duth rɛy ri kä. Cäŋ mi la kɛn a lar nɔ, a Bishop la kɛn a lar nɔ. Ɛ jɛn ɔ cäŋ ɛ ba liɛt cia bi nɛn, bi nɛn nyieny kɛ yɛ. Kɛ jɛn gua̱a̱th dan la Kiir Mayardit la force la ya deploy in wi̱ni mi, kɛ gaŋ ɛ ja̱a̱ŋ. Okay, mi kɛn yɛn ɛ kɔn ŋa̱c. Dhɔr ja̱a̱ni kä ba liet, gaŋ ɛ jɛ ɛn Kiir Mayardit jɛn la dec mi di̱i̱t la ja̱a̱n naŋ rɛy wecin wi̱n mi ɔ, ko ba nɛkɛn ba kä gaŋ. Kä ci Nuɛr ci kɛn wä bä, thil Nuɛr la wä. But mi ruac kɔnɛ, ci ko̱r ɛmɔ cɛ rɔɔdɛ rialikä lo̱o̱ bi ko̱r bä tuɔɔk ko cɛ Dinka ni cɛ kɛ mat thi̱n, cɛ Nuɛr cɛ kɛ mat thi̱n, cɛ Tɛɛn mat thi̱n, cɛ ji̱ Equatoria cɛ kɛ mat thi̱n, Bɛr thi̱n la Anyuak kɛ Murleni, kɛ do̱r diaal kɔ̱kiɛn rɛy wec kä South Sudan, ɛ wänä kä Uganda ni kɛɛl, ko bi kɛn Nuɛr bi kɛn kɛ wä näk rɛy wec kä Nasir. Nɔmɔ mi ci kɛn rialikä tɛm ruac kɔn. Ɛnɔ. Kɛn wa go̱o̱r kɛn ɔ bikɛ base nyɔk ɔ läni rɛy wec kä Nasir. Ɛnɔ. Ɛn base ɛmɔ, ɛ base bi kɛn wä nyɔk mi lath kɛn piny ce̱tkɛ ta̱yɛ dan ɛ ci kɛn la̱t kɛ jɛ kɛ 2014. Jäl kɛn kɛ nyuɛny ni tin kɔn ɛn ba base ba la̱t kɛ jɛ. Ɛnɔ. Ɛn ɛmɛ, ɛ mi lɛ rɔɔdɛ ɛn tɛmɛ rɛy wec kä Nasir mi ruac kɔn ɛn ɣöö tëëkɛ dienyni ti naŋ kɛ rɛy wec kä Nasir kɛn Ulaŋ. Kɛn bä, jäl kɛn bä kɛ riɛn nhial ti bikɛ kulɛ back up kɛ duɔ̱ɔ̱p raan ca lat kɛ jɛ. Ce̱tkɛ mi ŋäc kɔn ɛ bä ci surprise ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö dee kɛ riɛn nhial nuɔ̱ŋ. Riɛn nhial ti kɛ thi̱n already. Ŋäc kɔn ɛ jɛ. Riey nhiali tekɛ thi̱n kä Malakal ce̱t mëë cia ŋa̱c ɛn ɣöö wut ɛ cɔal i̱ Jima cɛ li̱w rɛy riey nhial kɛnɛ gee Russia rɔ̱diɛn. Mëë ci riey nhial in cɛ pɛn riey nhial i̱ danɛ ci ben bo̱k kä Nasir kuël ila locdɛ jɔk. I mean ben ni kɛn lo̱cdɛ kɛn naap nyɔk näk cu riey nhial ɛmɔ cu ja̱th cu thuk kɛ locdɛ jɔk. Cu riey nhial ɛmɔ cu wä li̱w. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö cia video danɛ cä share kɛ cia link mëë cikɛ ruac ram ëë danɛ te captain ëë te mëë la bo̱o̱th duŋ riey nhial te kɔn di la bä na bo̱k kä Nasir cia jɛ liŋ wut jäŋä. Cia liŋ mëë latdɛ cɛ lat mɛn duɔ̱ɔ̱p dan ɛn cikɛ problem kɛn jek jɛ mɛn lia̱a̱ dan li̱w kɛ jɛ gat cɔal i̱ Jima mɔ. Kɛn ci kɛn ben bo̱k kä Nasir ni kärɛw. Nɛ mɛ kulɛ la diɔ̱ɔ̱diɛn kä dee kɛ na nyɔk mi bo̱k kɛn ɛnɔ. Cu riey nhial ɛmɔ cu waŋ kam ɛmɔ cu ben puɔ̱ny nɛn ɛn captain cu bi bo̱k kä Nasir kä cu loc jɔk. So ɛ jɛn ɛ kɛn cikɛ mission yɛn ci kɛn ɛ complete ɛn gua̱a̱th ëëdan. Nɔmɔ kɛl. Ɛ mi ca la̱t ɛn tämɛ ci kɛn mobilization nyɔk mi lɛt kɛn ɛ nyɔk. Ɛnɔ Agwelek force tëë thi̱n ala tɛɛt, ti Abichok force bä tëë thi̱n duŋ ja̱a̱ni. Ɛ nyɔk kɛ dee ni SSPDF tin kɔn tin te rɛydiɛn tëë kɛ Nuääri ni diaal ti ca kɔ combine kɛn diaal ca mat gua̱a̱th kɛl kɛn ni ti kɔn tin wa bi bɛ rɛy wi̱c kä Nasir kä bikɛ Nasir bɛ däk kɛ duɔ̱p raan ci kɛn lat kɛ jɛ. So nɛ mɛ ɛ mi ci kɛn riali kɛn nɔnɔ. Gua̱a̱th mɛ mɛn bia kulɛ ŋa̱c ce̱tkɛ mɛn ŋäc ni nɔ jiɛc ɛn bo̱r cɛ rɔ riali kä ko bɛ yi̱k nyieny kɛ kumɛ Kiir Mayardit mi wee te ci kɛn mɛn raan a lat kɛ ji̱ wec kä Nasir wee te ci kɛn a liŋ bi ko̱r ɛmɔ bi rum. So dum mi nhɔk kumɛ Kiir Mayardit ɛlɔ̱ŋ a gɔaa ni wä dee mal derɛ ben. A dee kɛn duɔ̱p dee niɛn dee kɛn lɛni guic a la ji̱ Nasir kiɛ Nuɛr kɔn tekɛ rɛy wi̱c kä Nasir kɛn lar ni wä ɛ dee ca no̱o̱ŋ rɛy wi̱c kä Nasir lat kɛn wä nɛnɛ. Ɛ unified force a no̱o̱ŋ kɛ ɛŋu mi ci Kiir Mayardit ɛ liŋ kɛ jɛ? Ɛŋu mi ci nɛy ti kɔn in tin mät kɛɛl kɛ Kiir Mayardit ɛŋu ci kɛn liŋ kɛ jɛ? Ɛŋu ci kɛn jɔw nɛn ti kɔn tekɛ Nasir ci kɛn liŋ kɛ jɛ? Guic kɛn ɛn ɣöö ba listen ɛn ɣöö näk kɛn nɛy ti kɔn tekɛ Nasir? No, cɛ bia listen. Bi wä ni ko̱r kɛ mi wëë nhiam. Guiɛ jɛ kɛ kɔn in tin wëë tin pay wä canɛ lia̱a̱ di̱t ëëdan cɛ tuɔɔk canɛ ɛnɛn cakɛ ni mɛn puɔ̱nydiɛn ɛn general SSPDF. Ɛnɔ Majur. So ca näk ca nɛn ca näk kɔ̱kiɛn ca näk kɔɔrɛ ca jiɛc ɛn bo̱r bä ca jɛ näk dee gɔaa ɛn wä nak wä nhiam bikɛ no̱o̱ŋ ni deployment dɔ̱diɛn. Aŋu mi go̱o̱r Salva Kiir rɛy wec kä Nasir mi dee go̱o̱r ɣöö bi naath bikɛ li̱w kɛ jɛ? Number one cia ŋa̱c ɛn ɣöö jɛn go̱o̱r ɣöö bɛ Bol Mel bɛ jɛ la̱th kuäärä. Ɛ mi cia ŋa̱c ɛ gɔaa. Ɛn ɣöö lätdɛ nɛmɛ kɛ ɣöö bɛ Bol Mel bɛ jɛ la̱th kuäärä. Kɛ ɣöö ɛ wa jɛn cɛ ŋa̱t cɛ create ku create ni problems. Kɛ ɣöö mi ci problem mi ci kulɛ exist bɛ kulɛ tekɛ duɔ̱ɔ̱p mi bɛ Bol Mel bɛ jɛ la̱th nhiam kɛ jɛ. Jɛn duɔ̱ɔ̱p dan la kɛ dictator la nyiŋ la ka lɛ dee jɛ. A duɔ̱ɔ̱p mi bɛ Bol Mel bɛ jɛ la̱th rɛy kuäärä kɛ jɛ köp na busy ba gui̱ny ni ko̱r dan tuɔɔk rɛy wec kä Greater Upper Nile State. Kɛnɛ ta̱a̱ dan ɛn ti kumɛ jɛ rɛy wec kä Juba. So thil ram bi lɛ diɛɛr mi nan lɛ rɔ rɛy wec kä Juba. Tëëdi thil ram bi diɛɛr. But bi nɛy diaal bi focus kä mɛn tuɔɔk kä Nasir. So jɛn dan ɛn lɛ rɔ rɛ nɔmɔ. Ci jiɛc ɛn bo̱r cɛ rɔ rialikä. Anytime wukɛ ben by any mean bikɛ yi̱k nyieny kɛ jiɛc ɛn bo̱r. So Kiir Mayardit ji̱ ram dan bi tek lua̱ŋ kɛ bɛ ko̱r bɛ kap cuɔ̱ŋ. A jɛn dan lar yɛn ɛmɔ. Mi wee tëë cɛ bi bɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kä mi wä dec wee cop rɛy wec kä Nasir cɛ thuɔ̱k ba ko̱r mi di̱i̱t kiɛ ba lia̱a̱. Nɛmɛ gɔaa wä dee kɛn ɛ liŋ ɛ gɔaa kiɛ dee jɛ liŋ nɛy diaal ɛn ɣöö ɛ dec Kiir Mayardit in cɛ jur kɛ yio̱o̱kɛ a ci bi rɛy wec kä Nasir. A loc jɔk a thil nɛy ti bee a thil ko̱r mi tuɔɔkɛ. Kɛ ɣöö jɛn kuäär in di̱t ni jɛn rɛy wec kä South Sudan tekɛ piny nɛmɛ ni nɛy ti kɔn tekɛ Nasir kiɛ Nuäär diaal. A woc kumɛ a liŋ jɔw ɛn daanɛ ca lat ɛ jiɛc ɛn bo̱r ɛn ɣöö ji̱ no̱o̱ni unified force ala ci kɛn ɛ demand. Cu na cukɛ kɛp kɛ buɔ̱m ɛ mi thiäk thiäk ɛlɔ̱ŋ ti kɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö dee ri rialikä ɛ cɛk nɔnɔ. But mi go̱o̱r jɛn ɣöö bi na li̱w kɛ ɣöö bi ŋa̱r kur prolong ta̱a̱ kuäärä daan bi te rɛy kuäär kä du kɛn ɣöö bi Bol Mel bi la̱th kuäär kä ci mɛn ca lat ɛ nɛy diaal kɔ̱kiɛn. Okay. No̱o̱ni dee duŋ gua̱th ɛmɔ ci South Sudan cɛ bi li nyɔk loc rɛy mal kä bä nyɔk bäni bɛ cu tekɛ list di̱t ɛlɔ̱ŋ ti bi kumɛ bɛ jiääk kɛ jɛ. Mɛn in puɔ̱ny in Jubɛ nɔmɔ bɛ cu da̱k bä. Ŋa̱thɛ jɛ gɔaa ɛn ɣöö mi ca wi̱c Nasir ca jɛ däk bia ŋa̱c ɛn ɣöö ci South Sudan kɛ li̱w cɛ loc rɛy rikä. Kɛ ɣöö so Nasir jɛn wi̱i̱ da̱a̱n guic kɛn jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n tɛm ruac nam ruac kɔn ni. So bi ku guic ɛn ɣöö mi ji̱n ɛ kac kiɛ thuɔ̱k bi guic. Kɛ reality dɛ ɛ thuɔ̱k ɛn tämɛ kɛ mi ci tuɔɔk rɛy kä Nasir ci wec kɛɛliw cɛ rɔɔdɛ jany nhial. Mi wec nyɔk tuɔɔk nyɔk bia tin kɔ̱kiɛn kɔn bi lɛ ben bia kɛ lɛn ɛ liŋ. Kumɛ Kiir Mayardit cɛ rɔɔdɛ rialikä. Cɛ rɔɔdɛ equip kɛ tin kɔn in go̱o̱rkɛ. Kuän, dey, mɛc, mɛc ti di̱t, nyuɛcni tin kɔn bi kɛn wec bi kɛn la̱t kɛ jɛ, jäl kɛn kɛ artillery ni, jäl kɛn kɛ ti di̱t ɛlɔ̱ŋ, kɛ order Kiir Mayardit. Kɛn militiani ti ja̱a̱ŋ ti kɛ rɛydiɛn. Ti ɛmdiɛn ɣöö bikɛ Nuäär bi kɛn kɛ näk, thilɛ kɛ ɛm dɔ̱diɛn ɛ ŋa̱thɛ jɛ bi niɛn kä Nasir. Ɛmdiɛn ɣöö bikɛ naath bi kɛn kɛ näk cɛ thuɔ̱k, thilɛ mi cɔal i̱ mal, ci kɛn bikɛ mal ɣöö jiök kɛn yɛ community can tekɛ mal thilɛ jɛ. Mi tëëkɛ mal bikɛ yi̱k lan ni demand tin kɔn tin ca lat ɛ nɛy ti kɔn ti la jiɛc ɛn bɔr kɛnɛ Nuäärä kɔn ti la hali. So nɛmɛ ɛ jɛn da̱a̱n go̱o̱r dee nyuak yɛ kɛɛl ɛn ɣöö Kiir Mayardit dee cɛ rialikä. Anytime dee a yi̱k ben kä Nasir mi kɛn rɔɔdɛ kɔn jakä ɣöö bɛ ruacdan ɛn ca lat international community kɛ kui̱ malkä mi kɛn jɛ kɔn nhɔk thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi mɔ bɛ back down kɛ jɛ ɛn Kiir Mayardit. Kä mi wëë tuɔɔk inɔnɔ bia ŋa̱c ɛn ɣöö bi riɛm bɛ lo̱ny ɛlɔ̱ŋ rɛy wec kä Nasir kä bɛ däk rɛy rööl South Sudan kɛɛliw. Kiir Mayardit kɛnɛ ji̱ kua̱rɛ kɔaŋ cuɔr a leyni Johnson Olony kɛn diaal ni ti kɛn guluaŋ kɔɔdɛ kɛn ko̱dɛ kɛn kap cuɔ̱ŋ. But kɛn ti kɛ tɛ̈rɛ kärɔ̱diɛn kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kɔn tin tekɛ rɛy kumɛ kɛ SPLM-IO. Kɛ ɣöö ŋi̱ethdiɛn tëë kɛ ɣöö ji̱ SPLM-IO mɛt kɛn kɛ ɣa̱l ɛ ji̱n duɔ̱ɔ̱pdan gui̱i̱nɛ kuäkɛ wä nhiam ɛnɔ. Kuk kɛ wee wä nhiam alo go̱rkɛ nɔ bi SPLM-IO bɛ cu lat nɔ ma̱tdä kɛl kɛ ŋuan kiɛ bi ji̱ White Army bi kɛn cu lat nɔ mɛnɛ kɛl kɛ kumɛ SPLM-IO. Bi kulɛ tekɛ gua̱a̱th mi bikɛ nyiŋkiɛn kulɛ cuɔt kɛ jɛ. Jɛn the only reason. Kɛ ɣöö kɛn mi kɛ nɛy ti mɔ la thuɔ̱k la thuɔ̱k ala ji̱ tin bo̱o̱c cikɛ ruac already nɔ nɛ ci nɛy mɛt kɛl kɛ SPLM-IO ban ŋotdɛ kukɛ insist nɔ yɛn mɛt yɛn kɛl kɛ SPLM-IO. Mi mɔ ciɛ thuɔ̱k. So nɛmɛ ɛ jɛn da̱a̱n a go̱o̱r dee nyuak yɛ kɛɛl bia cu ŋa̱c ɛn ɣöö rɛy wec kä South Sudan kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca dec SSPDF ca jɛ rialikä kɛɛl kɛ dec ni tribal militia ti cɛ Kiir Mayardit cɛ kɛ collect guäthnikiɛn ti kɛ thi̱n ɔ ti cɛ moc kɛ yio̱w. Kɛ ɣöö bi kɛn Nuäär bi kɛn kɛ ɣöö däk ca kɛ rialikä. Ɛ jɛn da̱a̱n a go̱o̱r ɛn ɣöö dee nyuak yɛ kɛɛl kä ci White Army bä ci kɛ ruac lɛn i̱ thop kɛn kum Kiir Mayardit ɛn ɣöö ji̱n a nööŋ ni unified force ci nɛy ko̱r ci nɛy go̱r kɛ kɔn nɛy ku cuŋ kɔn kɛɛl duundɛ ɣöö ji̱n ci nɛy liŋ kɛ kui̱c mɔ ci nɛy dee ci nɛy go̱r ɛ wecda. A ben unified force mi unified force wee ben kɛɛl wäkɛ nɛy ku thɔɔk thilɛ riɛk kɛ ɣöö mi ca mat ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n nɛmɛ but mi wä ben ni kɛn nɛy ku waŋdiɛn kä rɔ̱diɛn. Jɛ thuɔ̱k bi ko̱r ɛmɔ bɛ nyɔk kɛ loc thi̱n. Nɛmɛ ɛ jɛn da̱a̱n a go̱o̱r dee nyuak yɛ kɛɛl. Nyuak a jɛ kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuer Online TV channel go̱o̱r jɛ ɛn ɣöö ji̱n der ji̱ nyuak nath kɔ̱kiɛn. Kiɛ der subscribe bia tekɛ mal. Bye bye.